Termasuk kalau mau terselamatkan itu yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Amalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu, Bu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro, jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah de nakekurangan nganre. Aja tamasela makkada engka de nagenna, asewe de nagenna, genna insya Allah. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيخ لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله، أغثنا سريعا بعزة. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, ya, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalautan. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasita rupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah atau mau'izatul hasanah, willauwi, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita, sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya, sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. إلى هذه النية كل نية صالح، إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى أرواح Haji Said. شيخ لله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين، آمين، يا رب العالمين. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Jadi, NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amaliyah, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya. Jadi, iyatu ko NU melo itanrai, Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memeng. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. Dena magala mappasala. Cuma alena mi tuli pasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi, napasalai te kunnu'e, napasalai bismillah, napasalai baca doa salamae, napasalai doa bersamae, napasalai istighosae, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, tapajokka bani, pajamotu gora ko cau. Iya, baranna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya, karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya, Pak, Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de tu nengka makkeda, menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi, taniaka mujtahid. Yasengnge mujtahid, orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddese, wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jaji matu ko engka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu na dena sepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutane Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu ya ampai, Pak, de ubarani. Ya ko engka ado, makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Iro gurutta Kali Sidenreng, pendapatna matu Imam Syafi'i napake. Iya, jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makan. Gurutta pau itu, lo mutane, tane gurutta nakkeda pendapatna Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i. Makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Ah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, na bangkerro. Ya kan gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya ndak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agama de na magampang, Pak Bu. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, kayak itu salawat emang kamu ega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, ka ibacamu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tetap tabaca. Iya tattahiyya paccappura, tetta tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tetta ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Iya mi yasengnge salawat sukku, yalai kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo millau de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri e ya amalkangi manennungeng. Jadi itu aja anunya, Pak. Jadi ke idi mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Kan begitu, engka tau makkeda ko meka matinro ubacai. Namu iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa ya kali to. Bicara ogi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi nasengi salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake? Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukai. Akkarabani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai iya tu nasuroki baca tau panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iya tu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iya tu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iya tu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iya tu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya matotu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iya tu. De nakenna paremma. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iya mi tibaca. Iyanaro, apa? Iya, hipnotis. Iyanaro ibaca itu salawat pokok. Iya, magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iyanatu ibaca makkeda sallallahu ala Muhammad. Itu. Jadi, de naga cau ponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyanatu ampai to matoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Nah, saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda dega dalele nangka. Itu orang tua kita dulu itu naruntu maneng iyaro, makkeda magala memang tima baca gurutta biasa, bahkan makkeda naruntu maneng. Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah de nakekurangan nganre. Aja tamasela makkeda engka de nagenna, asewe de nagenna, genna insya Allah. Cukupkan. Iya ko kui pesantrengnge naamalkan te de napaja tame tu dalle'na tu sikola. Iya. Itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga, Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, biasanya mendawamkan nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole paccekli, biasanya paccekli serra lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu, insya Allah dia nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Barakahnya itu salawat burda itu. Tapala maneng mo to? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran, nang kemana nih je pole seluruh Indonesia? Magana hebat na makapala, nasaba pesantren-pesantren pelosok lagi, maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Tu barakana Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, ya ko makkedai te pesantren besar di Jawa, ya besar tongeng tu. Ya mi di ko ku Sidrap nakkeda pesantren besar, paling 1000 santrinya. Itu. Ya ko ku Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkedai itu pesantren rumahan. Bettuanganna pesantren bola. Nah, itu. 1000 santrinya. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Bapak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, pokkoro manyameng memang, cuma de' mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa, napasangi toa koro siddi desa, pasangi toa, ipasangi corong. Jadi de' nako masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyarakat, okko coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa koro siddi desa. Jadi iyako mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru tona ko bolana. Jadi iyaro santrinna tania bang okko ero pondok e, namo iyaro masyarakat e, pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma iya ko ke kampung ta macai, paganggu-ganggu tu be matinro, nangka to patoli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustaz na okko mi pesantren mappagguru kitta fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, okko dare'na magguru, matangang ko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sempajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. De'na nalao ustaz e maddakwah ko bolana masyarakat e, nasaba okko mani pondokna. Ka makanja tu iye. Iyo pu idi masyarakat ta iya namo dicorongnge nali, nasaba de' mo pada magini. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappa jajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de' nangka na pesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro ba majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de' na me matinro matanna ko de' najjenne. Iya to ko tau de' na mabiasa. Ina, iya na pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Sedde ni ana matinro mata. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Kan begitu. Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iya tu lo monri. Pada mitu PNS e ko engka lai mutasi. Engka lette kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasa macawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau ko pasae sadde nonro roppo e. Pesaki runtu tau sadde nonro akkaddeang roppo e. Iya ko lalo kidi tutu ga kapo paga, maparrato te monro ko iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ngakna. Makiro. Iya. Aja na to mabela, ko engka bola, misalna engka pammanu benrenna to. Ya ko to tamu nasa we seru paseddi te mani di makkeda, de seddi na bauna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantren e, kadang massu mappengajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko mo tu matu narap aja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama e mesti berjuang aja nakkeda, oi marejjing, de, bertahap moki. Demi tu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nulle, de nulle. Tetap engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Jadi mani keraji massidakka, ya ko sumbangan, oi, de gaccau, nang kasi masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, ukun rupa ga. Asa namu iya tu ramalangnge sa dipanrasa-rasa to. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya, kega manyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkeda pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkeda pada-pada muya tu. De, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya, tapi iya idi mareppae, idi mani bawa, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyana riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidakkai ko subuh. Iya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni sibawa pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha mani tassidekka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena pada na. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tausahakangngi makkeda subuh. Iya to mena lao, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni. Namo dena mega. Yang penting rutin. Cuma kami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru sekumpul Martapura itu makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Nah, saya 70 sabbu namo 10 sabbu siesso makatore. Tapi kan banyak juga toh. Termasuk kalau mau terselamatkan itu yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Amalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu, Bu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro, jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, dene ro makkeda kareba maja, makkeda tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe. Engka anak tello salah, napalettukeng ite makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccilimi de nangkalinge, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunga. Nah, iyanatu ko memang malampe sunga, pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Dena marigaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de maka lampe wettunna. Iya ko pagi nadapi tu tette 10 ele mopa iya tu, apa de pernah tangesso. Kan makkiro. Ini. Jadi itu penting. Ya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro ta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya. Pabbura. Pak, iyatu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, ketugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Tawarrungi ko ro wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jing. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubah baca. Itu anunya. Iya, ko to tama-tamang, tapi iya ko to naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggu mi. Iya ko naganggu, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka to makko tu, cuma tinro matanna. Iya, tuli liu, tuli lala matanna, iya na mega tau maseleng. Ada orang begitu. Nah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettangi tama nappasa'na. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Iya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, oh, itu berkat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Jadi, ko maddojaki. Tapi Alam Nasrah, itu, Al-Insyirah. Palamo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi mani bassaparengi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anakta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang, dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum assara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100. Iya ko genna ni 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajat, selalu dijaga oleh Allah. Itu. Perbanyak membaca Al-Insyirah. Tali panguppu aga. No? Pak engka to tu tau malangganang iyaro, iya nalena mancaji mata Alam Nasrah. Nah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa mato tu. Jadi salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan tahlilan, syukuran. Aja to makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera kosi, wat, maccera wat, aja takkeda maccera, syukuran. Ya, ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Nah, aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Nah, cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasakkuran nasenna. Makkeda aga pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe selleng, narekko de naiyase'i pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewwa-sewwa. Ah, makanya, iyatu ampai tomatoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawat. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre, tappa nabampa limanna. Depa napura baca. Nasaba magai, mitau iko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawat barasanji. Apa mappammulai de najaji Nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," makkeda ponco. Makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iyana pura Isya barasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji. Baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah. Kemudian mahallul qiyam. Iya. Pak, iya tu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insyaallah. Iya. Apa itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini saya. Iya, engka santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pak, engka to tu lasanna anak pesantrengnge ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru ya, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masih jam ubang. Iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakkantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai kade na pada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwengi iya tu mapeddi mana lelena. Apa itu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makkeda mani tu. Huh. Huh. Dena namega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko witai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliwengi iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya. De aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiang memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunraie suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagai lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai iya tu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na eppani nasurongi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga sholat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu tongi he. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Ya ko janda ki, na tellu mani ati. Iya. Iya janda, manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kaya mitu nasurongengi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangengi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Ya kokkui mangaribie, natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangi, nanti berhenti haid, mesti diqadha itu salat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Yo pui di aroane ka de gaga masalah. Itu? De aga yaseng makkeda macarepa ka. De, makkunrai ni. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro na halangang, paja ni halangang mangaribi, naseng loro pi ko bajai. Pak sisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccanne asenna tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya tu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Oh, mega. Iya ko, kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekko niro sempajangnge nasalaiye, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jama e, assempajang loro ki, ya ko tama loro abbere jama ni jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkale siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makosiro, assara matu makoto, ya ko 20 taung, berarti taung siaga ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja namu salaiwi. Pananungan ni. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, nanya apa gampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegai ni sempajang sunnah untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya kiro na pendapat pertama nasa, de jadi mejaji. Mana kaji sunnah itu tutupi wajib. Tette muti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya ko engka dalle mulao Makkah melaksanakan ibadah umrah, qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja tosi tasalah paham. Asa aja napi wassempajang, lao pa umrah matu, napa silauang pa. Makkunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe? Hah? Sering ada ya? Ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tulasanna tau to malo lisu umrah. Nangga biasa men. Iya. Pada mi ko tolo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena na hebat. Jadi bukan dena na hebat. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo tenrekeng umrah, taperranni cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, dena paja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, deka tambahanna. Tapi iya ko tapatama, okko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolongang manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo dita mate. Na iya ko mate ki, depa na mate, tabbara-barani waramparatta. Apalagi tau manangi, pajai. De to ka tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de, di nawa-nawai aleta kenroki. Coba kare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apa ko to mate? Namake ga tau tuo mopi lala-lala matanna niala darana. Iya. Depa na to mate, ya apalagi ko mate ki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkiborang memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau matemu. Yopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu e. Kiburu'e natuli nasemme nattehele maka tanre tania. Nengka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasekarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjaki ri bolana tau mateta, abbangun masigiki, pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mona ciddi masigi, namo siddi mi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua, de. Karena yang penting engka batutta maddekke, iyanatu ampai iyatu Yahudie, mata-matae maccori Nabitta wettunna mallekke dapureng. Kan kata Yahudi maccori. Iyanaro toli maccori Nabitta maccori lo, aga jadi istilahna kombe. Riolo makkedai te kombe. Toli maccori-maccori Nabitta, iyanaro toli pasipulu-pasipulu to naseng kadi tulabai, kadi tulabai. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi, memang kolonna. Tu Masjid Quba. Kan de'pa nadapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta makan to bangun masigi, nangkalingai, nasaba makkibua Muhammad onrong assisalam. Jadi nengka tau tulisi sala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Jadi nasaba makkibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero nasa rempai batu, aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podani makkeda meko tu irempa, nasa cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang ya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani iyaro batu ipake mabbangun masigi. Jadi iyaro batu naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Ah, na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaika'e. Makkeda malaikat Malik, pejagana neraka, nasa, isa neraka iya. Makkeda Ridwan, de, isa suruga. Nasa de, na iyana panrasa-rasa Nabitta, na iyana rempa, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi, mancaji masigi. Nappangewang malaikat itu. Iyanatu na iya makkedai Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Nah, dalam fikih itu. Tapi ko balega de. Nah, iya. Jadi iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, rempa di semmeng. Rempa di batu cella, rempa di kessi, rempa itehele mata najaji. Iya. Makkomi itu sitongenna. Jadi, kadde ni rulle dipatettong, de rulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonrite tuli jalan pahalana. Makkomi to, apa iya ko umuru e de na malampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain." 60, 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millauangi, "Pong, untuk umma konna 60 na 70." Aja na malampe ladde. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pak, iya ko boto ite nenna mi pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na paja. Pak, de nanulle lari. Iyo, po umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na. Bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nenna tu haratuna tau boto lebbi. Maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Ya baik ko tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. Enneng mi pulona taung umuru'na. Tarekeni gare. Siajangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni, berarti 6 jang. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3, berarti 5, 6 jang. 7, 8 jang. Kali ni gare enneng pulona taung ni. Ih, nasiagami wettutta massempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Kalau nyala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, assara 10 menne, mangaribi 10 menne, isya 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de naganna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Meganya tu tinro tania sempajatta. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani kegana miak dennuangi. Sempajang kajili-jili. Makkeda tellunrakan, gajero pani garo, kalalo makkeda, pura na gajero na mabbere salang aga. Ite, bettuanna dene nulle ladde pasukku iyaro. Iyana tannia pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Taba iya ko idi malolongngi tanata ko maiye, engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, aserana pulo nare muala. Taronga 10 are, sininna sele na patama maneng masigi, patama maneng pesantren, tamanga guru sikola. Makoni tu. Tette jala matteru, mappangewangi pe anakta monri matu, taniana urusatta. Kadang kemunya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta ipasikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. De nang kena talipongi makna makkeda madisi-disi moki ma, purani ga manre, de memang na. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mi waja. Iya. Ya ko kani kirimang lettu, nasa lettu dikirimang ta, de na talipongi ya tu. Manassa tuoki ya, apalagi ko to mate. Na wala wai gare. Iya. Manrasaki makkeda lakkaiku, iya, de nemu lakkai. Mateki baine makko to. Makkeda puji ladda lakkaiku, de gaga iya tu. De gaga mettari lakkaina ku bolana ko mate tellumpenni. Siwenni mi tu nasalemmani pakabongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siula 20, ko genna ni 50 nanonton na pele karto mi cawani. Iya, makko ami tu. Enggak makko. Apalagi keadaannya makkokko, weh. Mappakainga kaya, Bapak. Kenri melo lao de tasalai lino, eta tuo pasti mate. Ah, makkoro. Iya, namo maga tapoji nantu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pak iya sini kan kita makkokko lala maneng. Wah. Iya. Iya tu makkunrai perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo doccilie mau, ko pole-pole benre. Tania golong-kolong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwa-liwae. Iya makanjae, khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih, tadi pole benre, engka nyokko lala si onrotona. De nalai soti liwa caina. Tapi de to gaga muslimah makkoro to? Alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe mettu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU, semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De na kasi nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, iya, luar biasa ibu-ibu muslimat itu. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak. Jadi usahakan nih, Bu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga ya lupai. Sebenarnya begini, kita itu seperti listrik. Pada sitonganna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya, tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladde itu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdaluz zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik, la ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Oh, ini aja mo. Ya benar tapalamperi. La ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namo lasa-lasa cedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, na sai de na ulo anu ene na. Maka kata makko tu, woi, suro lo mabbere jama na sai, nakenna ka asam urat, tapi iya ko lawi jala sia so maddemme de na marigaga. Itu lao mallanra de na marigaga. Kena gare asam urat. Itu. Iya, na sure lao masigi na sama peddi lakka, de nulle roko. We, loi mabbajasi sipolosso de na paja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppa makurang mako memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppa mako. Massumbangi 2000, maega niaro, tau madodo teppa na itu. Engka dina 500 sebbu nasa, maega niaro 2000. Iya ko tau matanre teppa na de, nasa icedde ladde, ya jukku mitu teppa e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. Dega batasanna sabbara e, teppa e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppa e, mari apa to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maneri, bosi si, serna si, awe, awe. Namakiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara e terbatas, teppa e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppana. Makkeda wi, maperratto iya anu kia bangsana ki pakkoro purani lau galullu. Iya, karena memang teppana teyasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda kesabaran juga ada batasnya, degaga. Iya mi engka batasna teppa. Jadi ko makanjai teppata. Nah, iya ko meloki perbaharui teppa, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu pasangi, ya, dalam satu hari jangan alpa mengaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, itu Quran. Engka tu barakka na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja ta kacamata. Ye? De, tilaui, tilaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalegai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang kacamatana. Tapi iya ko mangaji nalega, itu barakkana Quran. Illau mi matti, makkeda, "Puang, tajagaiang apa kitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Quran." De nalegai Puang Allah Ta'ala. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka Ustaz. Ulega kacamataku, kabur ko kacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku. Itu luar biasanya itu. Tapi barakkana Quran itu. Tabaca namo de na mega, Bu. Aja mo nakkeda siddi geso. Namo silampami. Iya ko de tulle siddi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko napa sitaru-taru ya, baca sitaru-tarui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tappa sitarui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Dena marigaga. Iya. Makanya tu ampai tuli rewe. Makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko mappatamma Quran itu, napaletti Qul a'udzu birabbinnas, napalewe malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mappanre temma ka makkoro. Coba biasa ko mappanre temma, de nanala alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni. Mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuanna ro Quran ya nalettu, parewa si, nalettu, parewa si. Makkiro. Kemudian kapala Qurangi, apalai? Makkeda de naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Qurangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapala. Kan makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkokkoang kena HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Pakai, usahakan engka Quran ko bolata. Itu. Jadi, elliki Quran, itaro ko bola. Apa iya tu Qurangnge nappa ikarawa, 2000 memang ni appalanna. Depa nibaca, nappa ikarawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lagi maccarama. Sijang sitengnga ya? Hah? Mana kade petati tellu ni, Bu? Ini kalau prepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makapalaki, ya ko juz amma, juz amma na. Juz amma na tapala. Tabacai Wadduha gila yawa tapannanunga. Apa kata tu barakkana Wadduha ibaca setiap pagi itu sampai ini. Magai. Barakkana itu, Pak Bu, insya Allah dena mate makalelleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakkana. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakkana. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Tuh, barakatna Quran itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Bunda, terima kasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi.